Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Wĩkwatyo nĩ wakwa kana watinda nesa na kĩwĩoo kyaku kĩendee o nesa kũvikĩĩa vau mwendonĩ wa saa 3:30 sya wĩoo, masaa ma Avilika ya umĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kĩla kyakĩtĩka kwĩsĩla vilingi wa maũvoo. Ũmũnthĩ twĩ wa katano wa matukũ nĩ 7, mwei wa kelĩ, mwaka wa 2025. Nyie nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake ũla ũkwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Twambe kwona amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũyũmbe wa Kathianĩ Robert Mbũĩ kwenda silikalĩ nene ĩthũkũme Akenya kwa wĩananu. Silikalĩ nene kwendeka ĩminĩe lelũ wa Kibwezi Kitui ũla wakwamĩĩe kĩsionĩ kya kwa Sikũ Mwingĩ. Koti wa Mombasa kwenda esilĩlw'a elĩ ma ũaani wa ovisa wa IEBC mathimwe kĩlĩko. Na nthĩnĩ wa livoti yĩ mwanya nĩtũkũelesya ũndũ aĩmi Ũkamba matonya kwĩtithũkany'a na ndawa sya sumu. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ twambĩĩe tũneenanie kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Tũma ũtũmani wambĩĩe na ndeto Mũtongoi TV na kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na twĩambĩa nĩ kana mwandĩki mũkwatanĩthya kyamanĩ kya Wiper, mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Kathianĩ Robert Mbũĩ nĩwenda President William Ruto na silikalĩ yake kũthũkũma na wĩananu isionĩ syonthe, aimũweta Ruto ta weekĩĩtye kĩthimi ngalĩkonĩ ya kĩsomo na mũno kũmaandĩka alimũ, aiteta kana ayũmbe ala meũkwata mbau silikalĩ manengawa mavalũa ma kũmaandĩka alimũ isionĩ syoo vate kũatĩĩa mĩtalatala ya ũandĩkani. Ĩngĩ nĩwenda silikalĩ ya ũmũnthĩ yĩeke ũvata ene nthĩ kũelesya mavata moo kwĩthĩwa silikalĩ ĩvalũkĩte maũndũnĩ maingĩ, aimakany'a atongoi ĩũlũ wa kwĩngĩanĩsya kana kũtũngĩthany'a ndeto mbathe katĩ wa ene nthĩ. Boni Mũtĩsya nũkũtũvingũĩa vilingi witũ wa maũvoo na ĩlivoti. Mũyũmbe Robert Mbũĩ aelesya kana nĩ waĩlu President akongamĩa nthĩ ĩno ya Kenya na wĩananu maũndũnĩ onthe ma ũthũkũmi. Atĩ oyu nĩvonekete ĩvũthi kana ũlelu nthĩnĩ wa ũthũkũmi na mũno mũno ngalĩkonĩ ya kũmaandĩka alimũ. Tukiombea nchi yetu, mimi nataka kuombea hii serikali iwache kubagua sehemu zingine. Mtu akiapishwa awe rais, nchi yote inakuanga kwa mikono yake. Mtu akiapishwa awe gavana, kaunti yote iko mikono yake. Mimi nilipoapishwa nikawa mbunge wa Kathiani, hakuna area nimebagua. Lakini sasa tuko hapa shule, mwalimu analia, wale walimu wako hapa wengi wanalipwa na wazazi. Na juzi juzi tu, wabunge wakiwa Mombasa, rais mwenyewe anapeana barua kwa wale wabunge wako hiyo mrengo ya Kenya Kwanza. Mbũĩ aweta kana vai vata ona ũmwe ĩlembeta Ũkamba ĩkavũthũlwa maũndũnĩ ta aya, na kyumwa kyũkĩte ĩthĩwa na makũlyo mbungenĩ na kũmanya mĩtalatala ĩva ĩtũmĩkie kũandĩka alimũ na mũno mũno kĩsionĩ kĩĩ kyake. Sasa mimi najiuliza, wakati mnatubagua, kwani watu wa Kathiani hawalipi ushuru? Nĩmũĩvaa kana mũiĩvaa? Yu syĩndũ isu nĩsyo twenda ũlea nasyo. Wacha kubagua Wakenya. Huku Ukambani, we are part of Kenya. Kama ni walimu wanaandikwa, wanaajiriwa, hata sisi tupate share yetu. Na nikirudi bunge on Tuesday, mimi nataka nijibiwe. Ni walimu wangapi wameajiriwa wa kutoka Kathiani hii wakati mmekuwa mkichukua walimu? Hiyo lazima nijibiwe. Ĩndĩ kana mwenda nzio nĩkwatwe wia? Wia nĩw'o ũetae ũkya. Ekai nĩmakũlye nĩ kenda matũsũngĩe. Nũndũ mwendeea na ũmĩa, nũndũ asyai ĩla mumya mbesa, mbesa itwanengana vaa sya bursary mbingĩ. Ikatw'ĩka nĩsyo iĩvaa alimũ ĩ, na kũla kũngĩ meĩvĩwa alimũ nĩ silikalĩ, ĩsu nĩ fair? Kũu nĩkyo kĩtumi ngwenda kwasya ĩ, ũtongoi wa Kenya ũsisye wĩke nesa. Ĩngĩ nĩwakũlya atongoi vamwe na silikalĩ yonthe kũeka ũvinyĩĩa mwene nthĩ na kũmũkuĩthya mũio mũito, na o ta ũu kũsũvĩa mwene nthĩ kavindanĩ kala ũkwĩkũlĩlya maũndũ make, vate kũmoaa ene nthĩ kana kũmavĩngĩĩsya maũndũ moo ma kĩla mũthenya. Viongozi, tuheshimu wananchi. Viongozi, tuache kuwekelea mizigo mizito kwa mabega ya wananchi. Viongozi, tuache kuua uzazi wa Kenya hii. Watoto wameuawa wengi sana. Watoto wameuawa sana. Ni aibu kwa nchi kama yetu tukiona watoto hata hawajafikisha miaka 30 wakiuawa kiholelaholela. Ati makosa ya watoto ni kuuliza maswali. So mimi naomba viongozi, tafadhali, let us respect the sanctity of life. Na nyinyi wenyewe kama viongozi, mko na, nyinyi pia, your life is just like the children we are killing. Mjue Mungu yuko na anawaona. Wakati unatumana, mnatuma watu wanaenda wanatumia risasi ambayo imenunuliwa na pesa ya wazazi. Mnanunua bunduki na pesa imenunuliwa na hao wazazi. Mnatuma watu ambao wanalipwa mshahara na pesa imelipwa na hao wazazi, waende waue watoto wao. Mnafikiri wazazi wanasikia vipi? O ĩngĩ makũlya atongoi namo kũnengane ndaĩa methonĩ ma ene nthĩ na kũeka ũtũngĩthany'a na ndeto mbai sya kĩũteti ĩla maendee na ũthũkũma mwene nthĩ, kĩndũ kĩla kĩtonya kũete ĩvu nene kwĩ nthĩ ĩno ya Kenya. Viongozi waheshimiane. Kama tunatukanana kama viongozi, wale watoto wetu wanatusikia tukitukanana, nao tunawafunza tabia gani? Kama unaweza ita kiongozi kama Kalonzo Watermelon, wale watoto wamekuona ukimuita hivyo, wote watakuheshimu? Alafu mnasema, "Oh, mimi ni kiongozi, mniheshimu." Umesema unatengeneza serikali na mama mboga, watu wa bodaboda. Sasa jana wamesema yeye ako na PhD, nyinyi hamjasoma. Sasa mimi najiuliza, si tuheshimiane? Kalonzo Musyoka amesema Wakenya mumeumia, mumewekelewa mauzito mingi kwa mabega, watoto wameuawa, kina mama wameuawa, madharau imezidi. Amesema 2027 akiapishwa, hiyo madharau itaisha, hiyo kuua akina mama itaisha, hiyo kuua watoto itaisha, na hiyo vitu mwekelewa kwa mabega itatolewa yote. Kuma Kĩnyau Kathianĩ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tũyuma Kĩnyui tũthi kũya isionĩ sya Mwingĩ, ve na vata wa silikalĩ ya katĩ kũĩkĩĩthya nĩyamina kũseũvw'a kwa lelũ wa kuma Kĩbwezi kũthi Kĩtui na ũla wakwamĩe kĩsionĩ kya kwa Sikũ, kĩlomita 17 no kenda kũkwatana na lelũ mũnene wa kuma Thika kũthi Garissa. Nĩ lelũ ũla wĩthĩĩtwe ũitambaĩkya ũkui, na vala atũmĩi ma lelũ ũũ methĩĩtwe maikaĩa silikalĩ kũminũkĩlya lelũ ũũ. Ĩndĩ o tondũ Lina Mũsangi ũkũtũelesya nĩ kana kĩĩo kyoo kĩyaĩsa kwĩw'ĩka. John Nyamu, mũtongoi kĩsionĩ kya Mwingi West, na vala ũwetie atũmĩi ma lelũ ũũ ta mena ĩvinda yũmũ kumana na lelũ kũendeea na ũthũka, ũthuthya silikalĩ kũseũvya lelũ ũũ. Nũndũ wa valavala ũla waĩlĩtwe kwĩthĩwa ũminĩkĩlĩtw'e, ũũ wĩsĩle mĩw'anĩ, watiĩlw'e kwa Sikũ kũvika Mbondonĩ vate completed, distance ya around 17 kilometres. Valavala ũsu ũendee na ũthũka, ene nthĩ maendee na ũteseka, atũmĩi ala mekw'o ma motorbike na ma ngalĩ mena thĩna mũnene mũno. Na nĩw'a kwenda kũ express concern na kũ request the leadership, kũ request leadership both katika the government, at the county level, national government, na even leaders in parliament, maatĩĩe, mahakikisye kana valavala ũsu nĩwaseũvw'a kwondũ wa ene nthĩ. Mũno wongelie kũweta lelũ ũũ ta wa maana mũno kwĩ ene nthĩ na vala ũkwatanasya kaunti mbee wa itatũ. Kĩĩ ũweta waseũvw'a ta ũtonya ũvingũanga kĩsio kĩĩ ngalĩkonĩ ya ũtandĩthya. Valavala ũsu nĩ very important kwa andũ ma Mwingi West. Aiyu, kuma Mwingi kũenda Kitui, no wambata round ũitũmĩa a very expensive move O kĩla twĩkĩĩtwe so shortcut na cost ya travel yũtheea nzĩ. Na ĩsu ya affect nginya ona ene nzĩ ala me need usage ya valavala ũsu. Nĩ very important kwitũ. Ũtau nĩwaumie ũkũlyo ene nzĩ ala myako yoo yomoliwe no kenda kũseũvw'a lelũ ũũ mavikie na kũĩvwa nĩ serikali wenda compensation. Tũũlilikana ona kĩla valavala ũsu wendaa ũseũvw'a, ve andũ moomolewe matuka moo na meaa compensatiwa kũvika ũmũnthĩ. No ũseo ala me katika leadership kũhakikisya nĩmasisya kĩndũ kĩu na kĩkũatĩĩwa kũlingana na ũndũ vatonyeka kwondũ wa benefit ya ene nzĩ ma Mwingi West constituency, na ti mo me oka, ona ĩkatethya ala angĩ methĩa mayuma Kitui maendete to the other parts of Kitui County, na even down all the way to Garissa and northeastern Kenya. Twĩ aĩvi ma koti ta kĩla mũndũ ũngĩ, na nĩtwaĩlĩtwe nĩ ũkwata fair share ya resources ila syaĩlĩtwe. Service ĩsu nĩtũũmĩ need. Kũripota vilingi wa maũvoo kuma Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Koti mũnene wa Mombasa nĩwaumya mwamũlo wa esilĩlw'a elĩ ma ũaani wa ũla ovisa wa IEBC kauntinĩ ya Kilifi, Aisha Abubakar, kwĩkĩwa ũkunĩkĩli wa kĩlĩko na kũtwawa sivitalĩ ĩtina wa kũlalamĩka kũnyamaaw'a nĩ na kũvũwa nĩ maovisa ma volisi yelanĩ ya Shimo la Tewa. Esilĩlw'a aa ala nĩ Joseph matwaĩĩsye kĩko kĩĩ mwainĩ wa mbee matukũ 5 mwaka ũũ mũsyĩ kwa ovisa ũsu ngalĩko sya Ũtange kauntinĩ ya Mombasa. O na wĩ o vo, mũsili wa makoani kotinĩ ũsu wa Mombasa, Wendy Micheni, nĩwakũlya mũandĩkĩthya wa koti ũũ kũmamanthĩa elĩ asu wokili wa silikalĩ kũmaũngamĩa nthĩnĩ wa ĩkoani yĩĩ na yĩla yĩna ũito mũnene. Angelina Musee nĩ livota witũ wa Mombasa. Elĩ ana ũla nĩ Joseph Sande na Brian Tembla na ala Shimo la Tewa ĩtina wa kũtwaĩĩsya kĩko kya kũmũaa ũla ovisa wa IEBC Aisha Abubakar nĩmavikw'a kotinĩ ũmũnthĩ vala ĩkoani yoo ĩtanaendeea ĩtina woo kwĩthĩwa mate na loya, vala mũsili wa makoani kotinĩ ũũ Wendy Micheni waumya mwamũlo kwĩ mũandĩkĩthya wa makoani kotinĩ ũũ kũmamanthĩa elĩ aa advocate wa silikalĩ kũũngamĩa ĩkoani yoo na yĩla waweta kana yĩna ũito mũnene. Brian Tem kwa sababu ya makosa ya murder, mauaji, mnamo tarehe 5 mwezi wa Januari mwaka huu huko Utange Mkunguni, Kisauni, mkiwa na mwingine mlimuua huyo Aisha Akinyi Abubakar Senge, lakini vile hakuna wakili, leo hamtakikani mjibu, so mtaletwa siku nyingine. Kwa hivyo sasa, Deputy Registrar will appoint an advocate. Ĩngĩ nĩwaumya mwamũlo wa elĩ aa kwĩkĩwa ũkunĩkĩli wa kĩlĩko vamwe na kũtwawa sivitalĩ, vala ĩngĩ wakũlya ũkunĩkĩli kũtwaĩwe kũkonea elĩ aa kũlalamĩkĩa kũnyamaaw'a nĩ maovisaa ma volisi yelanĩ ya Shimo la Tewa. The Deputy Registrar will appoint an advocate to represent the two. Both will be remanded at Shimo la Tewa Maximum Prison and escorted for psychiatric evaluation before the plea is taken. Accused one, who says he was tortured, to be taken to hospital for medical checkup and treatment, and the report be availed in court at the next date, which will be the 19th of February this year, when we are going to take the plea. Also, a pre-bail report to be prepared. O na wĩ o vo, elĩ aa nĩmakũendeea kũsiĩĩwa kwa kĩlungu kya mĩthenya 12 mbeange, maeteelete kwambĩĩsw'a kwĩthukĩĩw'a kwa ĩkoani yoo vala masikatĩĩtwe ũaani. Elĩ aa makonetw'e na kĩkw'ũ kya ũla ovisa wa IEBC Aisha Abubakar, na kĩla matwaĩĩsye matukũ 5 ma mwei wa mbee mũsyĩ kwake, Utange sub-kauntinĩ ya Kisauni, vala yu ĩkoani yĩĩ ĩkethukĩĩwa ĩngĩ matukũ 19 mwainĩ ũũ wa kelĩ. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Twauma kotinĩ tũlike ũiitinĩ, mũvea wa ũiiti na ũima wa mwene nthĩ nĩwathana nĩ ũũtũmĩa nzĩa syonthe kwĩkĩĩthya viasala wa kwaĩlya ũmbe na wanake ũinatw'ĩka mũisyo kwa mathayũ ma ene nthĩ kwĩsĩla ũthũkũmi ũte mũthũime wa ilinik na matuka ma kũtwaĩĩsya ũtaalamu ũno. Mwandĩki mũnene mũveanĩ mũnini wa ũima wa mwene nthĩ Mwandu Mary Muthoni eweta ũiiti vamwe na viasala sekitanĩ ĩĩ nĩsiendee kũthanthaa na silikalĩ yĩ ngũnũ kũĩkĩĩthya vayingwa wangangany'a ũkũendeea kũtwaĩwa vala ĩtina wa myei kauta ya ũkunĩkĩli. Ii nĩ va ilinik vamwe na matuka ma mũthemba ũũ 10 ivingĩtwe nĩ silikalĩ. Ben Mwaka nĩ livota witũ. Nthĩ nũumya ũkany'o mũvyũ kwa iliniki sya kwaĩlya maũndũ ma ũmbe na wanake ila siendee kũthũkũma ite na mavalũa ala metĩkĩlye kana nĩsiũvingwa syonthe, vala kĩvoko kya mbee kyavalũkĩla iliniki itatũ ĩtina wa ũkunĩkĩli wa myei kauta kwa iliniki sya mũthemba ũũ 26. One of the things in the key findings is that out of the 26 aesthetic clinics that were assessed, 20 of them were found to be compliant. That is, each one of these 20, they had a license and the operational standards. Three have applied for registration, which is awaiting approval, while another three were operating illegally. And with this, we directed for immediate closure of the same. Indeed, we also had directives to the Kenya Medical Practitioners and Dentists Council to enforce the immediate closure of all unregistered aesthetic clinics operating illegally. And that directive is still in force. Therefore, we do not expect any facility that is unregistered in this country to be in operation. Ĩngĩ, ũkunĩkĩli wa waĩlu wa sekta ĩĩ nĩũendee kwa matuka ma maũndũ ma kwaĩlya wanake, yani beauty spas, vala ũkunĩkĩli nthĩnĩ wa maviasala 102 ma mũthemba ũũ, mũonza maĩkĩĩthw'e kwĩthĩwa maithũkũma ũvathũkany'o na mĩao na mavingwa. PS Mwandu Mary Muthoni eweta sekta ĩĩ nĩ ya vata mũno na no nginya ĩlũngwe nesa. 102 beauty spas were inspected, with seven of them offering invasive procedures such as microblading and microneedling without proper registration and qualified personnel. You see, sometimes spas open and they start doing procedures that are meant for medical personnel. So without proper manuals, without any qualification, even qualified personnel, they simply start operating on individuals. And this is very wrong. That is why we equally ordered for the closure of the same. Ĩngĩ, PS Muthoni eweta matuka aa na ala meenda ũnenevya ũthũkũmi woo kĩwango kya iliniki no nginya maandĩkĩthw'e na mũvea kũlũnga ũthũkũmi wa maovisaa sektanĩ ya ũiiti wa KMPDC kũsiĩĩa mũisyo ta ũla wakĩtĩkie kĩlinikinĩ kĩmwe kya maũndũ ma kwaĩlya ũmbe kya Omnicare Medical Limited, vala mũndũ mũka ũmwe waaisye thayũ ĩtina wa kwĩkwa ũthĩnzi kwĩ mwakanĩ mũvĩtu, vala kũvikĩa ũmũnthĩ ũkunĩkĩli no ũendee. You might find beauty and medical spas that are advertising invasive medical procedures which they do not offer. This is illegal and they should stop that forthwith. The government is developing a comprehensive regulatory framework for invasive cosmetic procedures in beauty and medical spas to enhance public protection, safety and compliance. I know there was an issue around Omnicare Medical Limited, and this was not assessed as it remains closed pending legal proceedings. Therefore, we may not release any information right now about Omnicare until the legal proceedings are concluded for us to be able to access the facility. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaunti Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Masaa nĩ ma kwamba kwosa ũthyũmũo o mũkuvĩ na tũisyokethya na maũvoo mbeange, kwoou ndũkathi vaasa. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtwe mũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase ĩtambya kwetambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kalivu nĩendee na kũmanyĩthya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Kwa ĩvinda ĩasa, aĩmi ĩlembetanĩ ya Ũkamba methĩĩtwe mayũkitana na mĩtutu na maũwau ala manangaa mĩmea yoo, na vala aingĩ methĩĩtwe maitũmĩa ndawa syĩ na sumu ila syũkĩlĩtye mokũlyo maingĩ ĩũlũ wa ũima wa mwĩĩ, wanangĩko wa mũthanga, na mĩtutu kũeka kwĩw'a ndawa isu. Nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kĩ mwanya, mwandĩki na mũsomi wa maũvoo vaa Mũtongoi TV Robert Mũtukũ nĩũneenanisye na amwe ma aĩmi ala makũnĩkĩte nĩ ũtũmĩi wa ndawa syĩ na sumu na ataalamu kwona ũndũ mũĩmi ũtonya kwĩtithũkany'a na kũtũmĩa ndawa ithi syĩ na sumu na kũlika ũĩminĩ ũte na mũisyo kwake, kwa nyamũ, kana kwa mawĩthyũlũlũko. Kĩĩ nĩ kĩlungu kya mbee kya ngewa ĩno na ĩla tũmĩvatĩsĩte kwĩtithũkany'a na sumu. Ũĩmi ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩ nzĩa ya mĩkalĩle. Ateo ũĩmi ũũ nũlikĩte mathĩna, mathĩna ma mĩtutu na mowau ala maendee na kũnyamaasya aĩmi ta kĩinyũ na kũtuma amwe moo malika ũtũmĩinĩ wa ndawa, ũla nĩ mũisyo mũnene kwa ũima woo wa mwĩĩ, mawĩthyũlũlũko, o ũndũ ũmwe na indo. Ũĩmi wa kũtũmĩa ndawa wambĩĩisye myakanĩ ya 60 nzikaĩonĩ sya kũkitana na nzaa, ateo yu kĩĩ nĩkĩemelete na kũete ũkũno mũnene kwa mũĩmi. Nĩnĩnaĩmĩie neekĩa vatalaisa, mbemba ona wasisya ũndũ syũkĩte nĩ na wĩkwatyo ũndũ wasyo, na mbikĩaa vuvu, nilikĩte kĩinyũ, kĩla nĩnĩkũnĩte ndawa na ikwĩw'a nthĩ. Kĩsionĩ kya Mĩkũyũ Masakũ, ngumo wa ũsĩ wa Manza, twĩkomana na mwaitũ Elizabeth Kĩilũ, ũla ũendee kũtalany'a wasyo ĩtina wa kũkũna kĩtũngũũ kyake ndawa ateo kyakita kũma. Nĩnakũnie ndawa o ii sya yĩia, sya kũmya yĩia, na nooka neethĩa kyumie matũ. Ndinaonaa kĩna ũwau. Nĩnakũnaa yĩia yathũkange, na nooka neethĩa kyumie. Nĩngwenda ataalamu namba ũkũlya ũvoo wa kĩtũngũũ yĩia. Ĩĩ, nũndũ nona vau ta nĩvo nĩnavalũkĩile. Joseph Mũtĩsya nake nĩ mũĩmi kuma kĩsionĩ kya Mũkalala Masakũ, ũla ũvĩtĩie syatemana kwasya mbemba syake ĩtina wa kũkũna ndawa. Mbemba sinaĩ na thĩna sinaĩ naw'o. Na yu nĩnanewe ndawa nĩ mũndũ ũngĩ. Akũna syake yatiala yũke ũkũna kwakwa nĩ kenda iinyũ iikakĩle ithi kwake. Na yu nooka mbemba ũnethĩa nĩ ta ikwenda kũũma. Na nengĩla mbua nauie sinookie syaseũva weethĩa itiele vanini ũndũ inendaa kũũma, yu tiw'o siilye nĩ nzeo. Yu nĩona ndawa nĩ ta yo ĩnathimĩtwe kĩasi kĩla kĩtaĩlĩte, na yu ĩla ĩnakũnie weethĩa nĩyasinda mbemba vinya, ĩndĩ inambĩĩa ũma. Nyie yu wĩkwatyo wakwa nĩ kweteela kĩla Ngai ũkũnenge, nũndũ ndiasya iisyaa kana niũsyaa, nĩ vau ilĩ itatũ. Yo tũtambĩte kũkũna mĩmea yitũ ndawa, nĩtwambaa kwĩkũlya nĩ mĩtutu yĩva ĩnyamaasya aĩmi Ũkamba witũ? Mũkamba e vata na mbemba mũno, nĩwĩthĩaa ve kĩla kĩinyũ kĩtawa fall armyworm, na kĩthĩĩtwe kĩ mũisyo kana kĩ thĩna mũno kwa aĩmi. Twooka maũndũnĩ ma manyanya, nĩtwĩthĩaa kaũmu kethaa ke keũ kana ketawa white fly, nako kethĩawa ke thĩna mwingĩ mũno vyũ, nũndũ aĩmi ona ala matũmĩaa ndawa sya sumu nĩmatũmĩaa ũkethĩa nĩkaema. Kwoou nĩ kamwe kethĩĩtwe kena wasyo mwingĩ. Twooka sukumanĩ, twĩna kaũmu kangĩ kethaa ke kaiũ ketawa aphids. Na aphid nĩ kaũmu kala wai sukumanĩ yaku kana ĩkovisinĩ wĩthĩaa ĩkalũmĩte vau na ona nthokonĩ. Nako kethĩawa ke na vinya mũno na kethĩawa mavinda mavinda kaisumbũa aĩmi. Na twooka maembenĩ, mũno mũno kũkamba, nũndũ Ũkambanĩ maembe nĩ maingĩ, ve ĩuĩ yĩla yĩtawa fruit fly, nayo yĩtonyaa yĩkananga, ũkethĩa yĩembe yĩ ĩseo, soko wayo nĩweetha wĩ mũthũku. Na ĩndĩ twĩna mbaa mbaa. Mbaa nĩ mũno twasye mũthemba ta mbevo, ila ilikaa kalivu kĩla mũmea w'onthe ũvandawa Ũkamba nĩwĩthĩawa na mbaa. Na kwa kĩtumi kyu wĩthĩa aĩmi aingĩ nĩmethĩĩtwe na thĩna ũsu, na maketha mayenda ũmanya mũno ũndũ matonya kũkitana. Kwoou twasisya wĩthĩa katĩ ka ũĩmi wa Ũkamba, thĩna mwingĩ nĩ mĩdudu na mowau, na makaminana na mathĩna ma mĩdudu na mowau, wĩthĩa mũĩmi nĩwakwata kĩla kyaĩlĩte. Ndawa ithi nĩ mũisyo mũnene kwa mawĩthyũlũlũko na kwa tũsamũ tũngĩ tũla twĩ vata kwa mũĩmi ta nzũkĩ. Mantha nectar na pollen. Na ĩla yaenda kwethĩa vandũ vakũnĩtwe ndawa, yeevũĩla mũtĩnĩ ũkũnĩtwe ndawa, ĩlaanĩ kana ĩtũnĩ, nĩyakua ndawa ĩsu na mwĩĩ wayo, na yooka. Ĩla yooka mwatũnĩ, mwatũ ũsu, mũuko ũsu, nũaffectiaa health ya nzũkĩ ila nini, young bees ila syaalekyw'a kana matumbĩ, na ũyĩthĩa nĩmambĩĩa kũkw'a matumbĩ, kana nzũkĩ isu nini, ila young bees, nĩsyambĩĩa kũkw'a nũndũ wa mũuko ũsu. Ndawa ĩsu yakũnwa mũmeanĩ, kĩw'ũ kyetĩka nthĩ, nĩkĩtheeaa nosĩ, kana kĩkatheea o na katuĩku kana o vala kĩsĩla mũthanganĩ, na kĩienda ũsĩnĩ kana silanganĩ vala ũvingie kĩw'ũ kyaku. Ĩla nzũkĩ yooka ũnyw'a kĩw'ũ kĩu, nĩyatwaa chemicals isu katĩ ka mwatũ. Na kĩu kyonanasya nũtonya ĩthĩa vala mwatũ waku wanĩkĩte vau nthĩ, ũkethĩa nzũkĩ mbingĩ mũno ikw'ĩte, ikavalũkanga vau. Syaffectiwe nĩ kĩw'ũ kĩla inyw'ĩte kĩna chemicals. Chemicals ta ila syĩ fertilizer ũla weekĩa mũthanganĩ, ndawa ila, herbicides ila weekĩa syũae kĩthangai kana o kyaũ, isu syonthe syalika vaya ũsĩnĩ syanyw'a kĩw'ũ kĩu nĩsya-affect ũima wa nzũkĩ. Ũtũmĩi wa ndawa nũetete ũkũno nthĩnĩ wa ũĩthya wa nzũkĩ. Ĩndĩ we nĩwĩsĩ kana nzũkĩ syonthe ikathela ĩũlũ wa nthĩ no myaka o ĩna, nake mũndũ akathela na nyamũ ila ingĩ? Nĩ kya w'o nũndũ nĩwĩsĩ vate mĩtĩ ndunianĩ ĩno, tĩamba kũ-survive nũndũ mĩtĩ nĩyo lĩu, nĩyo lĩu ĩla twĩsaa. Nũndũ tĩamba ũya nyama syĩ syoka, nĩ lasima tũye mĩtĩ. Nasyo mĩtĩ, 90% vate insect sya kũmĩ-pollinate, nayo ndĩamba ũ-survive. Nũndũ yu insect syathela nthĩ ĩno, tũtiwona in the next few years, tũtiwona 10% ya mĩtĩ. Na 10% ya mĩtĩ, mĩtĩ ĩsu nayo mingĩ ndĩthwa yĩ ĩla ya lĩu, nũndũ mĩtĩ mbingĩ, mũno mũno ĩla ĩthĩawa flowering, na ĩla yumasya malaa, na nĩ ta ii ta aĩmi, ta andũ twĩsaa seeds, na seeds namo vate malaa, vaingwa mbeũ. You know, wĩsa kwĩthwa vaingwa lĩu, na ũkwĩsa kwĩthwa ĩtina wa kavinda kanini, nao andũ nĩmethĩwa matevo. Ũtee na nyamũ na mawĩthyũlũlũko, syo ndawa ithi nĩ mũisyo kwa mũndũ. Nĩtũsisya ndawa ii ila syavuvwa katĩ ka matunda, katĩ ka mboka. Kaingĩ ala mavuva nĩmakothaa kũema kũtũmĩa nzĩa ĩla yaĩlĩte kana ĩla ĩnenganĩtwe. Na ĩndĩ wĩthĩa mũĩmi ĩla wavuva ndawa ĩsu, mũno twasye ta sukumanĩ, ũndũ ĩsu syĩsawa mũno kwa wingĩ, nĩwavuva. Na ũnĩ nĩwakwata customer. Kwoou ila sukuma ikethaa aitwaa sokonĩ. Atwaa sokonĩ, nũndũ nĩ ntheu. Twaisya na metho syonekana syĩ ntheu, ũla mũthooi ayĩũa, aithi kũya. Athi kũya ĩla ndawa yĩ ovu. Na ndawa ĩsu aya na yalika mwĩĩnĩ ya kwake. Ĩngĩ nĩwanenga kana na nĩ kanini. Kwoou ndawa ĩsu wĩthĩa mbato nĩkaya. Na yalika mĩĩnĩ yaitũ nũndũ ndĩ ĩnathela katika vala yĩvuvĩtwe ntha nĩ mbokanĩ, wĩthĩa yalika. Na isu iete mũisyo katika mĩĩ yaitũ. Twaisya ĩngĩ, ndawa ĩla ĩla ĩkũvuvwa, aĩmi aingĩ maitũmĩaa nzĩa ĩla yaĩlĩte, kana ila twaisya protective measures. Wĩthĩa mayĩkĩĩte gloves, mayĩkĩĩte mask, ona maina goggles. Kwoou ĩla mavuvĩte, no maendee na ĩvuva. Ndawa ĩsu yonthe ĩilika. Nũndũ saa ingĩ ona mayĩsĩ, waĩle ũvuva kĩseve kĩilyĩ ata, ĩyũka ĩngĩ. Mbwe mũtũi ũngĩ e o vau, ngalĩko ĩla ĩngĩ, nake nĩwavikĩwa nĩ nzeve ĩsu. Thĩna wa mĩtutu na mowau angĩ ma mĩmea nũetete thĩna mũno kwa mũĩmi. Ĩndĩ kwa oyu, ve nzĩa nzeo ya kũminana na thĩna ũũ kwa nzĩa mbaĩlu. Twĩthĩane nthĩnĩ wa kĩlungu kya kelĩ, ngũelesye. Nĩtawa Robert Mũtuko. Kĩlungu kya kelĩ nĩ ũnĩ saa 1:30 wa wĩoo na saa 3:30 sya wĩoo. Tũminũkĩlĩlye vilingi witũ wa maũvoo, ngavana wa kaunti ya Masaku, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwatongoesya kyathĩ kya nguthu ya mbee ya amũika kũmina maũvundĩsyo ma kĩlungu kya mbee kya walany'o wa Machakos Youth Service. Aineenea kyathĩnĩ kĩĩ, Ngavana Wavinya nĩwaweta kana walany'o ũũ nũũthi kũendeea, ayasya kana no nginya mathayũ na mĩkalĩle ya amũika aa ĩkaalyũke. Ĩngĩ nĩwaelesya kana kĩeleelo kĩnene kya walany'o ũũ nĩ kũtetheesya amũika asu kũmamanthĩa mawĩa na kwaĩlya ũnĩ woo. Dani Mwongela na ĩlivoti. Aineena ĩvinda yĩla watongoesya kyathĩ kya kũmina masomo kwa mbee wa amũika 1000 kuma sub-kauntinĩ syonthe sya Masaku, ngavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaelesya kana ĩtambya yĩĩ nĩ ya kũtetheesya mũno amũika na ala meũlika nthĩnĩ wa walany'o wa Machakos Youth Service kwĩyaka kĩ-ũkwati na kwĩthĩwa na mĩtuo myaĩlu ĩvindanĩ yũkĩte. Today, we are opening a new chapter. You will transition to your respective vocational training centers, where you will be offered specialized training in various areas. And parents, for your information, they will report immediately. Msifikirie mnaenda na wao nyumbani. Na mumeambiwa vizuri, hakuna mtu atakwambia ulipie mtoto wako. Tumejipanga, we are ready to take care of our children. You all pay taxes. You all pay taxes and you must see the value of your taxes. Ĩngĩ yu nĩwaelesye kana aa 1000 meĩtha maithi imanyĩsyonĩ syĩ kĩvathũkany'o sya kĩũvundi kũkwata maũtũĩka ala maĩlĩte na kũsomea koosi ila mekwenda vate ndĩvi o na ĩmwe, na ĩtina kwĩsa ũnewa mĩio ya ũthũkũma na ilovia sya kwambĩĩsya viasala. About 3 weeks ago, the transformation journey of these young men and women began. I am sure each of you has a positive story on how those 3 weeks have changed your lives. Me, every time I see young people idling on the roadsides and outside shops evening because they lack a skill that they can make them earn a living. My goal is to gradually end the culture by equipping as many young people with skills that can help them achieve their God-given dream. The 3 weeks boot camp covered numerous critical areas for training, and this included physical exercise. The physical exercise, nimeambiwa mlikuwa mnachapa tizi sawa sawa. Ni kweli? Mlichapa tizi? The aim was to strengthen both body and mind. Walany'o ũũ wa Machakos Youth Service nĩwakwatwa mbau nĩ komishena wa kaunti ya Masaku o ũndũ ũmwe na mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masaku Francis Mwangangi, vala maelesya ĩtambya yĩĩ nĩyĩũtetheesya vanene kũete ũalyũku nthĩnĩ wa mathayũ ma amũika vaa kauntinĩ ya Masaku. During Gen Z's uprising and demonstrations, instead of you running away, you traversed this county meeting our youth and listening to them. Today, this is an agenda, idea, and a promise that has been attained. Governor amechukua 1,000. Na soon atasema huo mradi utaendelea aje. Our development partners na viongozi wote tuungane. Ningefurahia zaidi tungekuwa tunaongea juu ya 10 sent, who will be sent to our vocational institutions. Wangekuwa ndio uko hapa, lakini kwa sababu uwezo umefika pale wa 1,000, ingefaa tuombe our development partners waweze kuunga gavana na county government ya Machakos mkono, ndio tuendelee this transformation. These children, we saw them 3 weeks ago. They were totally different people. And as we see them here, we are seeing a new crop of Kenyans. Your Excellency, as in charge of security and the coordinator of national government, I think I'm the happiest. Because these youths today, where would they be? Hawa watoto leo wangekuwa wapi? Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma nza wa mwako wa White House, ũla wĩ wa Mĩw'anĩ, kauntinĩ ya Masaku. Ndatĩka 6 itilĩkĩte ĩtina wa saa 4 sya wĩoo twĩvika vau. Nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo nĩ mũvea wĩ mwanya kwaku nũndũ wa kũsyaĩĩsya na ala twatetheanĩsya kwaĩlya ũvilingi. Mevo aandĩki maitũ ma maũvoo, twasyoka ngalĩko ĩno ĩngĩ ya studio. Matongoew'e nĩ Director Tola, na ĩndĩ ũla walĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Kuma kwakwa nĩ kũendea kĩwĩoo kya kwaĩla wikendi nzeo, na ĩndĩ twĩthĩana Wakyumwa saa 3:30 sya wĩoo nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa tweekĩwa yĩĩ. Kwa oyu, tiwa nesa.